Chilushir Fred Astaire-i ashi, tanü tanurtemi ajangshiba mapa tasaktibaji, benshia manguba yimya tajungtem angazüktsübaji lir. The hardest job kids face today is learning good manners without seeing any. Tanü alima ya joko kanga ila kümogo, iba yongji kechisarena ajak meyoktepa kümdaktsüogo. Chiyongtsü, aben süshi, kiujen renemba, sobaliba yimyatem, jembishinü aser yamala telen aika nung temelenshi tulu adokogo. Ajak dang tesasatsü tulutibaji asen sobaliba tajung samaodaktsüba ya lir. Kidang aser lokti nung tanur aser lanurtem dangbo sayubentsü tajung sayua agütsür, saka itemji benshirbo shinga mali, idangji temelenshiji madoker. Tamasa aseni yimya tajungji benshia sayudi aser lanu putu nem angazükdaktsüdi ta ayongzüker.